KSM ni je khoroksa short film khainai je acting kwrwng bongni bodolni bisingni Pacheng hinwi sinijago, bini bumung original hwnkhe to Mukesh. Bo sal kwbangma romwi bemar hamya manjak tongmani, ah jaga thangwi kisa bono chubai da man nai hinwi nai. Hwnkhe norok sabo bo bodolni hoite da naki individual da norok bomo hai khe thang, tamo bomo hai hisabe norok thang tong ah jaga o? Khumulwng amchaio je tongnai koktwma thumnai bodol wngwi chwng thangna nai tongo. Ang bai joto wanjak bai leader ang bai. Moisong. Iko bo, iko bo. Moisong no. Yang Khumulwng bwkhakni chwng media dol rok tai joto chwng media mamang se. Jema chwng. Mai khe kisa phulai phulai ba bahai nai phailai gana nai phunai se nai kisa yak bukha ba bahai nani je mansa chwng kisa chuba chini chini media dol. Khe jodi se oko, khe jodi se tei waisa chwng nangkhe phaiphinai teisa chwng tai koi din khe chwng phaiphinai. Khe bini to tabuk bo doctor thang khe malai liya. A je chwng chukti se chwng media Khumulwng amchai tongnai je khai tongnai media abon twi je mani chwng kisa chuba bo rwkha. Khe chuba rwkha chwng bo phatsa thasing hota teka bo hai do je mansa kha bai khe chuba laikha. A lukurok norok bo nai tong di je Pacheng hai borok kaisa bo kaisa chwng haino kaham khe tongna muchungo short film khai khe agi bo nuk khana joto nuk khana. Tai bini ama bo kapjak tini rang puisa kwrwi hinwi BL bikhang tei kisa sori khai tongjak. Chwng tai Khumulwng ni je media tongnai Tiprasa media wngwi tongnai rok bo khwnaui chwng hota tei kheno chwng thanglai je mansak abo khe thanglai salai phailai khe. A norok bo je lukurok chubanai muchungnai chubadi phaidi oro kolam thago yang kolobang lai thang khe malai lama kinaro no bongni nok chukjaya nok nukhung chukjaya. A je chubana muchungnai phai chubadi tai bongni scanner tongo, aro bo rwi norok chubaui mano je phasal rok phaimaya wng tongkha hwnkhe. Aboni bagwi joto lukurokno kisa chubaui bono hamtwng hwnwi di, Isorni thini Kaitorni sini suri laiwi kisa chuba lai, khoksa khoknwi je mansa phano chuba lai khe kisa bachao hwnwi no aswk nung sitwng jotono lukurokno bo chuba jadi a yong aswk daita chwngbo je mansa chuba laijak kha chwng nangkha teisa phainai tini to khata tei wngwi abo hai khe phailaijak ma se chwng abo hai khe hamtwng. Dukhlaio. Khe dukhlai mang, dukhlai mang, chwngbo waisa hamo, waisa kesa bo wng tong khe hamano hwnwi kisi rang puisa kwrwi ba naibo manja jaliya, hwnkhe ba tongra kha tai bo. Hwnkhe bo tabuk koi din bisingo dui sapta rok thang khna. Hwnkhe pura bachai manliya, dukhlaiwi. Hwnkhe bono borok khaiya suna bo borok khai mankha tabuk. Bwkha rogo thwi khaka rok hinwi sajago, hwnkhe liver bo nosto hinwi sajago ta. Hwnkhe omo tabuk bui kisa misa lukurok chubaui no doctor bo twlangwi phunugwi nairwi tono ta. Hwnkhe tini bo twlango doctor o sokpai laiya kho ta tak phano. Hwnkhe thaichung aro tai waisa khlaio ka hinwi phone khai horwi sao. Aro bo tai waisa sonography da khai hwn thwi da test khai hwn abo le ang buji maliya. Tak bini sakni thwi se naiya wng tongkha hinwi sao ta. Je omo rugi wngmani khe lukun thini khe nwng chubachu rwna da nai norok? Ang no chukya ba, ang no kisa saijo je chuknai borok thung, kha tongnai borok thung, kha kwrwi khe ba rwya tongthung hwnwi ang no koi ma san kha ta. Obo khe tamo para obo khe? Koilan thogo. Koilan thogo. Pacheng obo hai khe hamya kwlai bisna o kwlai tongmani bwswk balok kha? Bo kwlai kha tin sapta no kana naikha. Tabuk bai khe tin sapta no khana soni khe tin sapta no kaisinai. Ekdom bachai maya wngmani khe. Hwnkhe agi bo kisa misa wngkha o thangnai mas rokni simi hai phano bo haino hai kesebwi thango. Kaisa wngwi phaiphiro ta. Yakung rogo dumani hinmaya rok wngo hwnkhe hamwi phaiphiro ta kisa kesebwi thango ta. Hwnkhe ba tabuk koi din bisingo khe bo pura bachai maliya ta. Buphan khawi thangkha liver ni o pai, ogo pai mane ogo ta abo mane ogo wng thangkha bo. Mane kisa eko kwsa wngwi thangkha ta, ati hai. Hwnkhe doctor rok tamo hinwi sa tabuk? Hada hamno naikhe hwnkhe abo hai. Mane eko baire rok twlangdi hinwi sajago. Abono chwng twlangwi maya rang rok kwrwi. Lukurok je chwngno kisa rwmano abo maino chwng mano Agartala doctor phunugwi tongo ta. Tini bo hopung thumwi maya. Buphuru aino, buphuru aino hinwi tongo. Taka sori rok tamo wngjak tongo? Bini sori kisa phano kuya, bahan rok, bisma rok sonjragwi thangna rok, bono sabai bohok rok. Mai rok twi rok khe chao. Mai rok kunu phano chai maliya. Tabuk khe boro thangjak bo? GB o. Je lukurok kisa misa rwmani ba, o baino bo eko GB twlang thangjak bono. Hwnkhe ta sufficient wngya kho he diba? Lukurokni thani o bo bahai kok kwcharmung tongnai. Chwng mani lukurok tei kisa chwngno kaham kwrwng khe chubaui agini hai kheno kaham kheno bono mane twi phaimano hai kheno rang kisa misa teisa rwnani obono kisa nai ta. Bon je hamjakmani.